Lunghehpihna siangtho kong phat masa uh hi. Hong pai na tate mimal khat a neu pen panin a lian pen dong na Sabbath ni thupha hong buaksuk in. Kote tawh biakpiakna hong piakhawm nuam napi hong pai thei lo, lupmun tung ngak dam lote ahi zongin ah, thong sunga omte ahi zongin, Sabbath ni op ngah thei lote ahi zong, omna tektek ah Topa kote tawh kibangin na Sabbath ni thupha hong piaksak in. Bek tham loin Topa, leitung mun tuamtuam panin, online panin kote tawh biakpiakna hong piakhawmte zong Topa, kote tawh kibangin na Sabbath ni thupha hong buaksuksak ta in. Topa, tuni kong biakpiakna dingte uah ka hun ngelnate khempeuh uah na Kha Siangtho in ompih ngiat in Topa. Hun uk dingte zongin, lasa ding, phatna lasa dingte zongin ah, nangma kammal tawh hanthawn ding siate zongin ah, tuiphumna hong piaksak ding siapa zong, tuiphum ding teng khempeuh zong Topa, na Kha Siangtho tawh hong ompih ngiat in. Ka kipat a lai zong a tawp dongin na Kha Siangtho tawh hong ompih a, nong gualzawhpih ding utin ka Topa Jesu min suang khut kuang muanhuai sung kia hong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath ci-in hong nusiat masa ing ei. A masa pen in ah hih bangin ah Sabbath ni siangthote zangkhawm thei kik dingin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa hang. Tuni in ah i hun gelnate kong zaksak ma in ah kamngak simna hong nei masa ning. Ahi hangin tua lai panin Topa na Pasian uh na zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh le na nuntakna khempeuh uh tawh na zon uh leh amah na mu ding uh hi. Thuhilhkikna a lian 4 a neu 29. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin i tankim ciatin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah i hun gelnate hong zaksakna hong nei ning. A masa penpen in ah solo hong saksak dingin ah Lia Niang No, Mission News Tang Kei Lianpi, solo Tang Sing No, lesson Sia Cin Ngaih, duet Lia San San le Ngaihpi. A huam thungetna Pastor Daniel Mung, lapawl khangnote, sermon Pastor Reni Ubera, PEM Youth Director, tua khit ciangin ah tuiphumna tawh kizom suak ding hi. Tua teng hi in cin lungdam. Hih bangin Pasian min phat thei ding hun pha le cidamna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Ka zaitha cih maw, i theihsasa ka zaitha cih tawh Pasian min phatna nei khawm ni. Ka nuntakna ka lungngai a, khatvei le Eden huan bang nopna, khatvei le keugaw gam bangin vul, nop le dak i gawm. Pasian maipha ka zon hangin, lungkham haksatna thuak kha zelin, it bang lo mi ka hi zong maw, ka Topa aw, na mai hong sel ken aw. Nang tawh hong om khawm den a, Pasian ka hi, hong cingkhial ngei kei ngei ka ta kei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hia om in, na mu lo hang a khut tawh hong len gige, ka ba ciang a ang sung hong pom, itna a thak hong phawksak se, ka zaitha hong dim kiksak se. Upna hang ze-etna thuak zaw pa, mawh lopi mawhsakna thuak zaw ta. Tuate honkhia in a lamsangpa a kua hi tuan a hiam? Bang hang lungkia thanem ding ka hiam? Bang hang lamen beisak ding ka hiam? Topa, thei lo kal a piang om kei, ka nunna ah thaneipa amah hi zaw. Nang tawh hong um khawm ding a Pasian ka hi, hong cingkhial ngei kei ngei ka ta kei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hiam om hi. Na muh loh hang a khut tawh hong len gige, ka ba ciang a ang sung hong pom, itna a thak hong phawksak se, ka zai thak hong. Nang tawh hong um khawm ding a Pasian ka hi, hong cingkhial ngei kei ngei ka ta kei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hiam om hi. Na muh loh hang a khut tawh hong len gige, ka ba ciang a ang sung hong pom, itna a thak hong phawksak se, ka zai thak hong dim kiksak se. I phat i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Phatna langsa Niangno tungah lungdam mahmah hang, siam mahmah hi mare. La zong hoih mahmah inah. Khai le a masa inah Happy Sabbath ci inah vekpi in nohsia ding ei. Tuni kikhawm zong tam inah na melte uh zong hoih thei man inah, Mission News gen ding bang lawp mahmah ing maw. Hi inah, hih bang inah Sabbath hun nuam, hun manpha, hun kilawmte hong neisak, hong tangsak i biak Pasian in minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Hi inah tunipi ah i zak ding Mission News pen a thulu pen vantung pan huhna ci hi. A masa inah hih tenga hong kikhawmte ahi zong inah online pan hong ente tungah kong dot nop masa khat inah vantung pan huhna na ngah ngei uh hiam? Na ngah ngei kei uh leh na um uh hiam maw? Mi khat in vantung pan huhna ngah ing ci-in hong gen leh na um uh diam cih na lungngai kawm unla, tua sung inah ken hih vantung pan huhna cih tangthu gen ning maw? Inah hih pen a piang taktak thu inah, David Kim maw, ei pau ah hi leh David Kim hi lo dia. A hang inah amah pen South Korea te ahih man inah David Kim ci-in inah kum 53 a pha khat hi. Amah pen United States ah, Utah State ah maw, Utah khua ah thugen dingah kisam inah, tua amah mawtaw tawh hong pai kheukheu inah, hong pai tak ciang inah, a GPS zang a maw, hong pai tak ciang inah lam hoih khop sim khat hong tun khit tak ciang inah, a phone pan inah message khat hong tung inah, na mai-ah lampi hoih lo hi cih notification khat hong suak hi. Tua leh aman zong kihawl thei liamliam lel vak e cih tawh maw, tua zahpi a a sia gawp ding a um lo ahih man inah, aman zong va pai teitei inah, a sawt lo inah, kataya lam a kikhinna pen hong bei inah, lampi pen phok cih taka phok inah, kileh kik ding ci leh la, tampi tak pai khin ahih tak ciang inah, bangbang ahi zong pai ning e ci inah, senpi lel inteh cih tawh maw, hong pai inah, tua leh a sawt lo inah a mawtaw pen a set hong mit. A set hong mit tak ciang inah amah zong hong start kik, a start kik sawm bang kinga lo, a tawh dawk khia zel, thun kik, start, start kik ta leh ngah lo. A ngah loh tak ciang inah, a lungkham inah, a mawtaw pan hong pusuak inah mi hong huh thei ding om diam ci inah a zon tak ciang inah kuamah om lo. Tua pen gam sung tawng khat ci ni maw, tua ahih tak ciang inah a huh thei pak ding mi kuamah om loh tak ciang inah, bangbang ahi zong inah, phone set dih ning e ci inah, phone a set sawm leh a phone service pen na om lo lailai, tua munah phone line om vet lo. Hi inah, a khanglam en leh lah ken cih taka ken inah a taw bang kimu lo liang. Hi inah lampi teng la suang tawh kidim ahih tak ciang inah tua a ken sung teng la suang zum bekbek tawh kidim ahih tak ciangin ah a lunghimawh in ah, tu bang laitakin ah gamsa khat peuh hong pai in ah, hi leh bang ka cih ta maw, ci-in ah hong lunghimawh mahmah ta hi. Tua hi in ah, amah zong tua nin teng lak mah ah bangbang ahi zong ci-in ah khukdin suk in ah, Topa aw, ka mawtaw in hong hilhkholhnate, notification te maw, awlmawh lo in ah ka hawl teitei hong maisak in. Hih bang a pian nading lam ka thei khol kei hi maw. Ahi zongin ah tua hong tung ding Sabbath ni ciangin ah thuhilhna khat, thugenna khat nei ding ka hi hi. Bang semkhial kha ka hiam ci-in ah Pasian tungah a lungsim hong sungkhia in ah, tua laitakin ah a lungsim sungah lungkiatna, launa, hehna cih dan teng a vekpi-in kigawm khawm in ah hong om hi. Hi in ah a beisa kha thum sung teng pen amah pen online panin ah Pasian thu genzia cih training a pia hi in ah, amah pen computer programmer khat hi in maw, tua dan a a pia kawikawi khat hi in ah, a beisa kha thum sung pen lawhcing taka seminar a piak teng pen Pasian makaihna ahi lam mangngilh kha hi. A thunget khit minute 5 khit khawng ciangin ah, tua lampi tungah truck khat maw, mawtaw lian khat hong pai in ah, le a gei hong tung ciangin ah hong khawl in ah, nupa khat, a kum a tam sim pian nupa khat hong tuak in ah David kiangah, bang ci na hia, bang kisam na hia ci-in ah hong dong in ah, tua le David in ah a mawtaw ki-start thei nawn lo ahihnate le mai-ah, mai Sabbath ni ciangin ah service, thugenna nei ding ahihnate hong gen hi. Tua le papipa zong David i mawtaw sungah hong lut in ah, a tawhte hong in ah, a sette ensak in ah, ahi zongin ah bangmah kilamdang tuan lo hi. Tua le a tawhtang pen David pia kik in ah, amah i mawtaw tawhtang David pia in ah, hih panin ah phone line kingahna mun khat ah na pai inla, tua khit zawh ciangin ah hih mawtaw sia kaihna maw, tow truck kici ngel a kilawm, ka tanthot ka man kei leh la sorry ci ni in ah, tua mawtaw sia a puakna mawtawte sam ding a, tua a omna pan tai 6 dong va pai in ah, tua ciang hong kileh kik tak ciangin ah, tua papipa in ah, dena papipa in ah David i a mawtaw tawh pen hong ngen lai zang. Tua le David pen passenger te tutna lamah maw hong tusak in ah, putekpa in ah mawtaw pen hong start kik mawkmawk. Tua laitak David a lungsim sungah, hun mawk beisak lel ve teh aw, ngah kei ven teh aw, den thapai sinsin sai lo hiam ci-in ah, hun mawk beisak sa lel hi maw. Tua le kigin lo taka, vun ci-in ah mawtaw hong gin tak ciangin ah David in ah lamdang sa lua. Tua mawtaw ging vun, tua dan a ging pen music ging banga zak nop sa in ah, lungdam mahmah hi. Lungdam ei ci-in ah hong awng, nuam lo si nge, nuam lo si nge ci-in ah, lungdam mahmah in ah, Pasian tungah a lungdam kohna gengen in ah Pasian hong phat hi. Hi in ah hilhkholhnate thusim lo in ah, ahi hangin ah Pasian in ah vantung panin ah huhna puak veve hi cih aman genkhia hi. In ah leitung mun tuamtuam ah missionary sem a paikhia South Korea Seventh Day Adventist te lakah David Kim zong khat kihel hi in ah, online pan ka et tak ciangin aman pen website lianpi nih, 3AM website le Sabbath Truth cih website te aman len hi in ah, tu quarter sungin ah i Sabbath sumpite pen leitung bup, South Korea sungah om hih naupangte kepna maw, naupangte kepna phualpi le Daegu khuapi ah mission outbreak a cih phualpite ah huh theih nadingin ah kizang ding ahih manin ah nong piak uh sumpite hangin ah lungdam mahmah ung cih hong gen ing ei. Tunipi ah i zak ding gamdang om sanggamte tangthu tua teng hi inteh, lungdam. Ei bek kikhual leng tate mangthang ding hi cih tawh Topa min phatna nei ning ei. Jesu ka itna ci hang, amah na thei taktak maw? Amah pen kap kawm a tuucingpa hi a, tate dingin kapkap hi. Silapan Topa sangin lian zaw maw? Amah na thei taktak hiam? Topa a kapkap pa hi, nang zong bang dingin kap lo? Cing nei lo tuute bangin amaute kikhen ciangin om hi. Cih thu Topa na muh ciangin hehpihhuai sa-in amaute koih hi. Amah muhna ding gupna na gen hiam? Tua thupha na nawl khin ken. Ei bek kikhual leng tate mangthang ding a, Jesu kapkap ding hi. Jesu nungzui khat hi dingin nang na i thei maw sanggam? Mi khatpeuh in a neisate nusia loin a nungzui hi thei lo hi. Khat li khit ciang an la ning ci ken, ante min khin zo ta hi. Khitui tawh khaici a tuute buh lom lo cia kik ding hi. Cing nei lo tuute bangin amaute kikhen ciangin om hi. Cih thu Topa na muh ciangin hehpihhuai sa-in amaute koih hi. Amah muhna ding gupna na gen hiam? Tua thupha na nawl khin ken. Ei bek kikhual leng tate mangthang ding a, Jesu a kapkap ding hi. Jesu nungzui khat hi dingin nang na i thei maw sanggam? Mi khatpeuh in a neisate nusia loin a nungzui hi thei lo hi. Khat li khit ciang an la ning ci ken, ante min khin zo ta hi. Khitui tawh khaici a tuute buh lom tawh hong cia kik ding. A cing nei lo tuute bangin amaute kikhen ciangin om hi. Cih thu Topa na muh ciangin hehpihhuai sa-in amaute koih hi. Amah muhna ding gupna na gen hiam? Tua thupha na nawl khin ken. Ei bek kikhual leng tate mangthang ding a, Jesu a kapkap ding hi. Cing nei lo tuute bangin amaute kikhen ciangin om hi. Cih thu Topa na muh ciangin hehpihhuai sa-in amaute koih hi. Amah muhna ding gupna na gen hiam? Tua thupha na nawl khin ken. Ei bek kikhual leng tate mangthang ding a, Jesu a kapkap ding hi. I dikdik khuan leitate mangthang ding a, Jesu a kapkap ding hi. Happy Sabbath. Tuni mi kitam dektak pian hi mate, lungdam huai ei. I mel muh ngei pakpak loh teng kimu ta mate, nuam mahmah hang ei. Tuni i lesson pen sinna bang na hiam cih leh, sinna kuana maw. A thulu bang hiam cih leh, amau lungsim kihei, amau lungsimte hei ci maw, amau lungsimte hei ci thulu hi. Ina kamngang sim ding maw. Ahi hangin tua lai panin Topa na Pasian uh na zong uh a, na lungsim khempeuh uh le na nuntakna khempeuh uh tawh na zong uh leh amah na mu ding uh hi. Thuhilhkikna a lian 4 a neu 29. I simkhiat Pasian kammal tungtawn ah biak Pasian thupha piaksak ta hen. Ni khat ci ni maw, sangkah lai Sia Thu Mung in ah, a mun a phawk lai na maw thei lo, thu khat dong e. Lai Siangtho sungah bang khan pen gentehna bang Piancil, Mangmuhna cih dan maw, bang hoihsa pen hiam ci-in ah. Tua leh ka Lai Siangtho sim pen Thuhilhkikna i ciang a ngaihsunsun in ah Thuhilhkikna hoihsa pen ing ci. Ken dawng maw. Ina bang hang hoihsa ka hiam cih leh, tua bang na mu a leh tua dan tua dan ci-a kihilhna mate, kihilhna. Kihilhna pen mang leng ei a dingin ah phattuamna tampi tak hong om ahihna mu ka hih ciang a, Mosi in ah Israel mite tungah a hilh ciatciatna ci ni maw, Kanaan gam a lut ma deuh uh a thu a hilh kikna hi na, hih lai-ah hih thute ka ngaihsut ciang a, ka lungsim tua laitak ci ni maw, ka lungsim khawng kha pen ci ni, suk kha pen. No ai leh tu laitak na bang Lai Siangtho in ah na lungsim la pen hi a, ahih kei leh na nuntakna hong kiheisak zo hi a, Thuhilhkikna leh hoih i sa hia leh cih khat maw, i lungsim sungah ngaihsun ni. Na hih Thuhilhkikna i et tak ciang, Sabbath ni tak i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, ei Khristiante muh dan pen mi khempeuh mawh nei. Cih tak ciang hih lai-ah thusiam pawlkhat pen bang hiam cih leh, lamdang bang a sa liang ci ni maw, ina hong dahpih mahmah liang uh hi ci. Ina i et tak ciang na, Roma a lian 3 a neu 9 pan na 23 ah bang kimu hiam cih leh, mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia ding Pasian tawh kigamla uh hi ci. Mi khempeuh mawh ciat uh a, hong honkhia ding Pasian tawh kigamla hi ci. Ahi hang na hih a nuai en suk leh bang kimu hiam cih leh, Roma a lian 3 a neu 24 ah bang kimu hiam cih leh, a lungdam huai thu bel a ci. Bangzah ta in kimu pah hiam, Pasian hong hehpihna hangin Khazih Jesu tawh hong tat manin amah tawh i kipawl thei kik hi ci. Amah tawh i kipawl thei kik hi ci. Tua in ah bangzah ta in mawh nei dinmun ah, bang dinmun om ta se leng, Pasian tawh kigamla mah ta se leng lai-ah, Pasian a lungdam huai thu maw, Pasian hong hehpihna hang tawh ei amah tawh kipawl thei cih thu kimu a. Hi na, tu kal sung lesson i et tak ciang na bang kimu hiam cih leh, kisik kikna thu kimu hi maw, kisik kik nading, Pasian kiang zot nading cih thu kimu hi. Hi na Sunday ni a en leng, a thulu pen mi zetten ci maw, mi a cih ciang na bang hiam cih leh, kua in cihna hi a ci maw, zetten cih ciang na puakkhia ding ci hi. A na hih Lai Siangtho te in ah bang hiam kan tel ni maw. Hi na Hebrew Lai Siangtho in ah, gentehna bang, Buddha bata bang hi leh amau Pali zang e. Pali kammal dan zang na thuthuk nono zang ci ni maw. Tua dan mah hih Hebrew lai in zong, Lai Siangtho zong, Hebrew ten zong, hih Lai Siangtho sungah bang hiam cih leh, tua dan a hih kammal zat a thuk deuhdeuh na zang se hi. Hi na, hih khiatna bang a cihnopna ahi diam? I et tak ciang na bang om hiam cih leh, Israel mite na Egypt gam pan ah hong paikhiat uh tak ciangin ah sepnel gam ah om pai ci ni maw. Pasian hotkhiatna tampi tak mu in ah, ahi hangin ah amau in ah bang kua phawk uh hiam cih leh, Egypt gam ah, Paikhiatna a lian 16 a neu 3na bang hiam cih leh, Egypt leitangah Topa in hong that khin zaw, hong that khin zaw hi ta leh maw ci uh hi ci. A kammal zat ah hi ta leh maw a cih pen miziate in ahi hi ci. Hi ta leh maw ci, mate amau tua dan a zang uh hi ci. Tua ciang Late 14 a neu 7 ah David kumpipa in ah, David in ah Israel mite adingin hotkhiatna in Zion panin ah hong tung nading thu ka gengen hi a cihna zong thu gengen cih pen miziate in cih na gelh hi. Hi na, hih lai-ah i et tak ciang bang om hiam cih leh, Job 6 a neu 8 sungah zong ka ngetna ngah thei hi leng ci maw, ngah thei hi leng, tua dan tua dan hi leh, na, hih a deihna bang hiam cih leh, Pasian in ah a mite tungah hong gen thu. Cihnopna bang hiam cih leh, hih lai-ah sia le pha, ahih kei leh Pasian ah teel theihna, deihtel theihna thu hong piakna thu kimu maw, deihtel theihna thu hong piakna thu lai kimu hi. Pasian in ah bang hiam cih leh a hih theih loh khat om hi. Pasian na khempeuh hih theih man mah, a hih theih loh, a hih loh khat om, bang hiam cih leh, tua in ah i deihtel theihna kan a Pasian in ah ei tung nang sem lo. Gentehna bang ama thu mang ding, i mang lo mah mang thei ding. I mang nop kei leh zong mang lo thei. Ut leh zu dawn thei, ut kei leh dawn lo thei. Pasian in ah tua dan teel khuan pia. I tungah that gum hatna tawh zang lo mate. I Kawlgam hong en leng pen bang hia, tua tak ngalkapte in ah thagum hatna zang mate. Thagum hatna zang in ah ukna buluh. A hang Pasian in ah tua dan a gamta lo. Ama bawlsate tungah maw, bang hiam cih leh mi tungah aman ah tua dan hi zaw leh maw cih ciang bak tawh itna tawh thu hong gen zaw maw. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 5:29na sim ni maw. Amau le a suan a khakte a nopsak theih nadingun keimah zahtak le ka thupiakna khempeuh zui ding, hih bang ngaihsutna a nei tawntung uh hi leh ka deih hi ci. Hih i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, tua dan a om zaw hi leh, hi leh a cih tak ciangin ah bang hiam cih leh, Pasian in ah a nang zang lo hi, teel khuanna, teel theihna hong pia hi. Itna tawh Pasian mate, hoih lo i gamtat hang tua dan om zaw hi leute maw ci-in ah hong genna thu kimu hi. Tua manin ah hih lai i et tak ciangin ah Pasian in ah suahtakna maw, suahtak takin ah teel theihna kician mahmah hih lai-ah hong piak ahihna thu kimu hi maw. Tua manin ah mihingte in ah suahtakna, mawhna bawl theihna, suakta taka Pasian teel theihna, ama makaihna zong suakta taka teel theihna, Kha Siangtho sapna zong dawng theihna, mawhna pan kisik kikin a nung i zui thei hi ci maw. Tua ahih ciangin ah hih lai i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, Pasian in ah mi khempeuh tungah teel khuan mate, suakta taka teel theihna, tuni ama thu na zui nop leh zui ding, na zui nop kei leh zong zui lo thei. Pasian in ah tua dan in ah mi tungah suahtak theihna mate, deih bangin ah teel theihna hong pia. Ahi hang ama deih hi leh bang hiam cih leh, ama thu mang ding, ama deihna bang zui dingin ah Pasian in ah ka thu zui leute maw, tua bang, tua bang hi leute maw ci-in ah Pasian hih lai-ah i teel theihna hong pia, ama itna hong lahna thu kimu hi maw. Mani nia pai ni maw. Hih lai-ah bang om hiam cih leh, hong zong inla hong mu in ci. In ah Pasian in ah hong sam hih lai maw, hong zong inla hong mu in ci-in hih lai ngaihsun leuleu ni maw khat. Bang kimu hiam cih leh, Pasian na khempeuh thei khin. Daniel 7 ah i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, leitung bei ding hun, kumpite hong piang ding hun, Babylon kumpi hong piang ding, Medo-Persia-te, Greek-te, tua ciangin ah Rome kumpite, Europe gam a kipan in ah haksatna bawlsiatna hun tamtak Pasian in ah bang hia, thei khol khin hi, mu khin, thei khin hi. Jesu mahmah in bang hiam cih leh, Mate lian 26, 34, a neu 34 bang gelh hiam cih leh, Peter kiangah, tuzan mahmah in ah, khuavak ma-in kei thum vei nong nial ding, ci-in ah pulak hi. Peter tungah thum vei nong nial ding ci. Tua leh Topa Jesu in ah a piang ding thei khin na leh bang piang ding cih thei mahmah. Bang hong piang ding, bang hih ding cih thei lua. Hi na, hih lai-ah Israel mite zong tua dan mah. Thuhilhkikna a lian 4 a neu 25 pan ah 28 sung i et tak ciang bang hiam cih leh, hih munte mah diakin Topa milimte a biak loh nadingin thu vaikhak tuam nei hi ci. Israel mite in ah Kanaan gamah hong tun tak ciang, ahih kei leh ngaihsun ciang mah leh, ei dan Pasian thu um mite mun dang khatah i tun tak ciangin ah i omdan ding Topa in tel dia. Tua dan na gamtat uh leh milim na biak uh leh omdan ding Topa in hong gen hi. Khat veivei ciangin ah Israel mite i khialhnate lungngai kik leng, bang a khial thei uh hia? Milim ah, bang hang milim ah tuk thei? I et tak ciangin ah hua milim biate pen galak thei mahmah. Zong vang nei uh. Tua tak ciang Israel kumpite in ah a galdona hong pan a, Syria gam hong ah, Damascus khua hong pan a, tua milimte hong va la in ah va bawl uh hi. Tuni in ah i nuntakna tua dan om thei dia? I khial thei dia? Tulaitak in ah sum le pai gentehna bang kiphekap leng, phekap leng hoih nong sa uh dia, phe bang sum kilawng kisa hiahhiah ding e. Hoih lo ci ding mate. Ang tua dan khat mah in ah lawng kisa online ah tampi tak om hi ve. A baih nono maw. Hoih kaih leng, deih kaih leng, kaih thei mahmah. Tua dan kimawl leng a hoih dia. Olno taka sum ngahna. Lawmte khat bang bang hiam cih leh, tua dan ka genpih leh, tun kei lo eka 3 ang lei ding ci. Eka 1 bang dah hia ka cih leh, teng 80 ci. Kha 4 kha 5 teng 80 mun 3 bang dah hia, teng 240. Hi zo mate. Na sem lo. Laptop khat tawh. Baih mahmah maw. A mette ding baih mahmah ka cihna hi. Tua dan ah ka cihnopna bang hiam cih leh, i paikhialh ding, Pasian thu lak pan i paikhialhna baih mahmah hi. Leitung hauhnate, Israel mite in ah milim biate hauhna muh ciangin ah eng uh hi ci mawk hi. Milim biate i galhatna khawng a muh ciangin ah bang ci a, na tuk uh hi. Tulai zong i nuntakna tuk ding baih mahmah maw. I puk ding baih mahmah Pasian thu ah. I kim i pamte i sum ngah dante, mi na se thu na bang ci a, phongyite kiang ka dawh na, a ka dawh tampi tak om lel le maw, tua dan na Kawlgam ah. Hi na, hih lai Israel mite tuk baih dan tua dan om hi. Tua ciang Topa in ah tua dan in ah om kei un maw. Amaute gamtatte zui kei un maw, amaute bia kei un maw, cih ngawngawng pen bang hia? Eite i siat nading hi lo a, hoih nading hi. Pasian i cih dan thu mang in ah bang hia? I om tak ciangin ah lungnopna khamuanna teng hong pai hi zaw hi. Leitung hauhna sum le pai cih pen Topa kiangah om lel hi maw. Topa a kisap leh, a kisap hun ah hong pia ding hi lel hi. Khatvei ciangin ah i lunggulh kei mate, kihau ngam kei. Ahi hangin ah hih i et tak ciang Topa in ah tua dan a milim biakna lamah Israel mite a puk loh ding a theih bangah ei zong thu neuneu khawng khat tawh i puk loh ding Pasian in ah hih lai-ah hong deih ahihna thute kimu hi. Ina Israel mite thu tawm khat gen kik leh bang kimu hiam cih leh, amaute i nuntakna i et tak ciang bang ci hia? Va tuk mah uh hi, va khial mah uh hi. Ahi hangin ah Pasian i a lamdang mahmah thu bang hiam cih leh, Pasian tua dan a a dinmun a om laitak nangawn in ah sam lai hi mate. Hong pai un, na lungsim takpi tawh nong zong uh leh ci-in ah sam hi. Huai lamdang i sa hia leh, tua zah tawh hehpihna a nei Pasian. Topa in ah it mahmah ahihna thu kimu maw. Hi na, tua dan a sam ngongngong hi lai-ah bang hiam cih leh, a lauhuai milim biakna sungah a tut khit uh mawhna uh zong a tuak khit uh ciang Topa lam kihei kik hi leh, amah in maisak ding a, a puahpha kik ding hi ci. Topa in ah maisak dingin ah puahpha kik ding. Tuni in ah nisim i nuntakna, i mawh i khialhnate, i gamtat khialhnate, hoih lo a i gamtatnate, bangzah tak a sawt ta se leh, bangzah tak tam ta se leh, i kihei kik nak leh, Topa kiangah i zuat nak leh, Topa cih bangin ah i mang nak leh, Topa in ah hong puahpha kik ding hi ci. I biak Pasian pen vanglian hi mate. Vanpi leipi a sungah omte khempeuh a bawlpa hi. Na khempeuh ama khut sungah om hi. Mihingte nuntakna nangawn, mihingte i ngaihsutna nangawn, Topa kiangah om hi maw. Tua ciangin ah Topa i muang nak a leh ei a dingin ah i mailam ah hong pai ding thute ah bangmah bangmah lungkhamna om lo. Haksatna i tuk hangin ah thokik veve ding mate, tua leh Topa in ah hong hehpih thei ei na thu phawk hi. Thuhilhkikna lian 4 neu 30 sungah i et tak ciangin ah hih ah kihei cih hong kilehkik cihte in ah a thuthuk pen bang hiam cih leh i kisik kik ding, Topa lamah i zuat kik ding, i kisik kik ding a deihna thu a kimu hi. Tua manin ah i thulu ah hong zong inla hong mu in a cih tua hi a deihna maw. Bangzah ta dinmun ah i paikhial a, leitung hauhna, nopsakna, lunggulhnate lakah i tuk ta zo in ah Topa lamah kihei kik i hih nak leh Topa in puahpha ding a, eite bangci hong lamthak ding ahihna thu Topa in kamciamna thu kimu hi. Sangkah ni nih ni maw, Tuesday ni a pai ni. Teshuvah ci maw, Teshuvah. Hih lai bang kimu hiam cih leh, Thuhilhkikna laibu sung tawntungah, tawntung deihna bulpi khat kilang a ci. Topa thu mang dih, thupha, Topa thu mangin thupha sang. Hih lai bang om hiam cih leh, hih Thuhilhkikna laibu sungah i et tak ciangin ah ci, hih Topa thu i mang a leh thupha sang ding, i mang kei a leh samthiatna ngah ding ci-in ah, a tomin ah hong gen zozo ci ni maw. Tua dan mah in ah hih Lai Siangtho Thak sungah ci ni maw, Thuciam Thak sungah zong bang gen hiam cih leh, Pasian a khem zo dingin ngaihsun kei in, mi khempeuh amau vawh khaici mah, khaici mah ngah kha kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung pan nuntak tawntungna ngah ding hi. Galatia lian 6 a neu 7 le 8 maw. Hih lai-ah bang om hiam cih leh, Thuciam Lui-a om mah banga Thuciam Thakah zong bang hia, i vawh bang na ki-at ding ci-in ah hih lai na gelh hi. Tu le tuni bang i vawh nam? Khat vei ciangin ah mi khawng i tungah dik ding, hong thudik ding ki-ut mahmah te, a hang ei i gilona le ei i thudik ngaihsut huai tampi tak om hi maw. Lai-ah bang hiam cih leh, hih Pasian thu in ah i nuntakpih ding, i kalsuanpih ding, nisim a bang hia, i lungngaih ding thu hi maw. Tua ahih manin ah i innsang sung, i gamtatna, i nasepna, i kalsuannate ah i tehna pen Pasian thu hi leh, tuni in ah tampi tak i lungnuam ding zong, i do zong a pai zawk nading kimu hi maw. Mihingte in ah mawhna pen kingeina seh pian hi ci maw. I Adam tuk a kipan mawhna kingeina seh pian in ah khat vei ciangin ah, a hi ding mah kisam hi mah, kisa kha thei hi. Hih mawhna pen mawhna dan a zong kingaihsun lo thei, i lungkimna hi peuh leh, ki-om thei maw. A yang in ah i bang kimu hiam cih leh, tua pipi mah in ah Pasian teel a kisik kik in ah maw, tua pipi in ah Pasian teel a i kisik kik leh Topa in ah eite adingin ah nopna hong omsak ding ahihna thu kimu hi. Thuhilhkikna 30 neu 1 pan in ah 10 sim in ci. Topa mite tawh mawhna bawlpi mah in aman bang ka hihsak ding ci teitei hiam? Tua kamciamte in bang dinmun ciangin tungah hong kinga hiam ci. Hih lai i et tak ciangin ah Topa lamah i kihei kik nak a leh ci-in ah kimu hi. Hih lai-ah maw, Hebru in ah Teshuvah pen ci, tamveipi kisut kik hi ci, tamveipi kisut kik hi ci maw. Tua ciangin ah hih lamah bang hiam cih leh, Topa lamah i kihei kik a leh, amah i zuat nak a leh, ama deihna bangin ah i nuntak nak a leh cihna hih lai-ah bang hiam cih leh, ei adingin ah thu tamtak hong gen hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Topa lamah i kileh kik a, i ciah kik nak leh Topa in hong sang ding ahihna thu kimu hi. Khat vei ciang leitung hawngah i et tak ciangin ah, a diakdiak in ah Kawlte bang a tate hawlkhia thei e, a tanute hawlkhia thei a deih kei leh. A hiang Topa pen bang ci a, nu le pate, tate itna tawh teh dik ding lo mate. I kisik nak a leh, i kisik kik nak leh hong sang kik a, aman hong puahpha ding ahih manin ah kimu. Tua ahih manin ah hih Pasian i hong hehpihna bangzah in ah lamdang hiam? Pasian i hong itna bangzah lamdang hiam? Ama lamah i kihei kik ding hong ngak ngeingei ahihna thu kimu hi maw. Sangkah ni thum ni a pai ni maw. Na lungsim khempeuh tawh ci-in ah lai kimu hi maw. Eite in Topa i sap kun simin eite kiangah i Pasian hong nai zahin tua bang Pasian a nei minam lian koi-ah om ahi hiam ci. Hih lai-ah Israel mite mawhnate ngaihsun sin ua leh a mawhnate uh Pasian kiangah a thum sial ua, a kilehkik sial ua, gamlak hawngah bawngno milip hong bia mate, Topa bangzah ta heh ding. Tua ciangin ah Topa phunsan ci-in ah, Israel mite mawhnate i et tak ciangin ah hih lai-ah amau a sapsim a, Topa kiangah a kilehkik nang uh leh Topa in ah amaute ompih ahihna thu kimu hi. Tua manin ah hih lai-ah Topa kiang lam ciah kik ding, ama thu mang ding, i lungsim khempeuh uh tawh i telsiam ding uh kisam hi ci. Na, Topa i telsiam ding, i telsiam den ding kisam hi. Khat nei ciangin ah mihing pen nuamsa pian na, nasep hong ma pai leh bang ci a, daupai kisa pian leng, ei le hi kisa pian leng, i lungsim ah khialhna tampi tak hong om thei maw, Topa hong kimangngilh thei. Ahi hangin ah hih lai bang hiam cih leh Topa lam pan ah i pialkhiat hun, i theih hun un ah i lungsim takpi tawh Topa i zong nak leh Topa in ah ama kiangah hong tun kik veve ding ahihna kimu hi. Tua manin ah i nuntakna sungah Israel mite khialhnate i en kikna hi leh Topa lamah a kilehsiam in ah Topa in ah na maisak ahihna thute kimu hi. Tua manin ah hih lai-ah bang om hiam cih leh a thupi pen ah mawhna pan ah i kikhel taktak ding. Thupiang khat gen leng hih lai bang hiam cih leh khat in ah UN vai ah e, Lawaka pan a pate kisam in ah a tanu om lo. A tanu pen pasal nei ci ni a tom in ah kum cing nai lo lailai. Tua dah nei tak ciangah bang gen hiam cih leh a pate in ah ken UN ah report leng na lawmpa kiman ding hi, nang kum cing nai lo hi teh, ci a gen ciangah tua a tanu in bang om hiam cih leh kei tua dan a na hi leh kei kithat lum ning ci hi maw. Tu ciang dong a pate leng thei lo hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh nu le pa in ah i khialhna i mawhnate hong gen tak ciangin ah i kisik nop loh. I mawhna pen sangin ah a poizaw bang hiam cih leh i kisik nop loh poizaw hi maw tuni. Mawhna i bawl lian pen sangin ah a lauhuai zaw kisik nop lo hi. Topa in ah bang hiam cih leh tuni in ah i kisik nak leh ci-in ah hong gen hi. Guai, khat veivei ciangin ah i nuntaknate Topa i langdo valval hiam? Tua manin ah hih leitung ci le sa te na ka gen, a nu a pa tu ciang dong leng thei nai lo, bang hang, tun kum 5 kum 6 bang hi khin ta. Gen nopna thu ah bang hiam cih leh tuni in ah mawhna hi ci-in ah i nupa in hilhnate, hoih lo hi ci-a i siaten gennate, i lawm le gualten hong genna thu tamtakte Topa i zat zong hi thei hi maw. Tua hi ciangin ah i kisik kik ding Topa in ngak ngingi a, ama kiangah lungsim takpi tawh hih mawhna i siatnate ngaihsun a kisik huai mahmah mate. Bang hiam cih leh mawhna i cih tak ciangin ah Pasian in ah leitung a bawl tak ciangin ah hoihsa mahmah thupha pia. Ahi hangin ah tua ama piak thupha pen bang ci a, mawhna hong om tak ciangin ah samsia ek hi. Hoihsa mahmah. Gentehna bangin ah inn hong lamkhial leng i phiat kul ding hi maw. Tua dan mah in ah bang hiam cih leh hih mawhna i a lauhuai zia, mawhna in ah Pasian kiang pan ah hong maimelsakna hi a thei a, hih mawhna pen i taisan vengveng ding deih hi Topa in ah maw, i taisan vengveng ding deih hi. Tua ahih manin ah tua mawhna pan tai a i lungsim takpi tawh Topa i zong leh amah mu ding cih thu lai kimu hi maw. Thursday ni a pai ni maw. Kisik kik in kikhel ci. Kisik kik in kikhel te. Tu leh lai dotna khat kidong ni maw. Tuiphum a Zawh hang in ah a thugen ah kuate kiang gen hi a le? Lesson. Uliante kiang gen ci ni maw, Pharisee-te kiang khawng ah, Sadducee-te kiang gen. Tu leh bang thu gen hi a, la khawng a sasa mate. Kisik kik ding gen, ahi na leh. Tua Topa Jesu in ah kuate kiang gen lo hi a le? Topa Jesu in ah Judah mi khempeuhte kiang gen hi. Tua in ah bang gen hi a, kisik kik ding mah thu gen hi mate, kisik kik un. Pasian gam nai ta hi, kisik kik un. Johan zong tua mah gen, a gen lo kibang, a gen lau a mun, a mi tung kibat lo hang maw. Topa Jesu in bel Judah mi khempeuhte tungah, Johan in bel Sadducee-te le bangzah Pharisee-te kiang tua dan a gen uh. Hih lai kisik kik nading thu gen uh hi. Bang hiam Pasian gam nai mahmah ta hi, ahihna thu gen hi maw. Hi na tua dan a thu a gen tak ciang a sang thei lo tampi tak om. A sang thei lo. Bang a sang thei lo i tam. Mi khat ei thu gen i sang thei lo bang hang. Khat ei ciang i hihna i tel lo ciang. Tuni na i mawhna i tel kei leh, i khialhna i tel kei leh, piang thei vet lo mate. Mihingte deihna dan a ngaihsun leng khat ei ciang ei lam pan na lawm kingai khat gen leng i lunglut a khal ka cihna hi. Thong panin a ciah numei khat in a sawt tang pian dai ciang a papi khat a tate tan sawm bang kah ta. Palik, thongcing palik khat a suahtak nin a ciahpih. Mizo gam lam taipih suak. Tua leh a melthiten bang hang nang mi pasal lawmlawm taipih liang na hia a cih tak ciang bang ci hia? A man ngai mahmah hi veng ci-in a gen hi. Khat vei tak ciang na mawhna pen mawhna ngaihsun lo mate. I lam pana i deihna, i lam pana i ultungsakna tawh thu i gen tak ciang bang hia? I mawhna i kiphawkna leh kiphawk lo. Mawh kisa dek lo. Kei zahtak it khat ten ken let khan lel ning ci mawk ahi ve. Ama ngaihsutna le lam pan ama le ama pian tak kiten man sa mahmah e maw. Tuni leitungah i nuntakna hih dan deuh mana ei lam panna i pidan tawh a kihi nak le a man ken hi la le. Ahi hang na Pasian tawh a kila Lai Siangtho thu tawh i tekak tak ciang bang hia? I mawhna kitel pan hi. I mawhna kitel pan hi. Tua lo bang man kisa den hi mai. I lam lunggualte tungah zong ei lam pan pek i kitehteh leh i mit tawtaw ding hi lel hi maw. Thu kimu lo ding. Ahi hang na Pasian thu donga i ngamtatnate, i kampaunate, tuni nitak a tu sun tawntung a ka kampaunate, ka ngamtatnate a man mai ngaihsun ngei uh hia? Na lupkom va ngaihsun sin ua. Mi tawh ka kihonate, a mi heh nading ka pau kha na le ci ngaihsun lote. Topa ni hilh lel hi mate. Nisim na kikhang toto ding hi lel. Kei bang khat veivei ciang nuamsa lel le hong i ka mai ngap deuhte kiang le ka kam tam nuam mahmah hi maw. Pau nuam mahmah. I langkhat lam pan bang ciang hiam tel lo ve maw. Khat vei ciang a bang tawh kibang hiam cih leh bawlung sih tak ciang a i bawlung sih thu kigengen nuam e. Tua kigengen nuam khat vei ciang i lawmte i thupi nop loh khong gengen e. En i gensia hi lo hanga mi zakna i a gensia tawh kibang cih khawng maw, a hoih lohna tamtak om e. A yang kilungngai kik le i khialhna tamtak om thei lote bang hi a, i kipuahphat tohtoh ding mate. I lawmte zong gen le i khialhna i kipuahphat ngam ding, i sang ngam ding thupi hi. Na hih i Lai Siangtho tu hih i lesson i deih in tua bang hi lel hi. I kisik kik ding deih hi maw. I kisik kik ding. Tua i tehna, i kisik kik theih nading na i mawhna bang hiam cia khatte i lungngaih kik kul hi. Tua lo ahih leh Israel mite dan in ah Kanaan gam a tun tak ciangah i siat khak loh nading mate. Ngaihsun huai mahmah hi, lungngaih huai hi. Ni khat i ngamtana, tuni Sabbath ni in ah, Sabbath ni tawh kituak in ah ka ngamta mah hiam? Ka kampau mah hiam? Van hong ka lei kha hiam? Zani lei ding tuni ka lei kha hiam? Tua na i om leh maikal ciang na bang ci a, kipuahtoh ding, kipuahtoh sawmsawm ding. Hi na, ni khat kei ni khat bang hia, i Pasian, i nuntaknate picing toto ding mate. Hoih kuamah om lo, a kicing lo vive. Mawhna tawh a kidiam vive mate. A hiang na tuni i mawhnate i theih ding thupi a mate. Eite hoih a hong lam nuam Topa i neih hampha mahmah mate. Pasian khawng i theih khak hampha mahmah. Vanpi leipi hong a bawlpa i biak khak khawng, i biak theih hong, i theih khak khawng, i a ding hamphatna tampi tak hong om hi maw. Tua ciang na hih lai Peter zun na bang hiam cih leh, Peter in minamte kiangah, Jesu pen nomau khailup hi ci-in a mawhsak uh ciangin, a mite in zong a lungsim uh nakpi takin sukha, Peter le sawltak dangte kiangah, sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi uh hiam ci-in a dong uh hi. Sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hiam ci-a dong uh hi. Peter in ah na dawm tuam lo hi. Tulai-a Pasian thugente na hileh a pawlpi mite i lungdam nading thu gen thei mah inteh. Maw, ahi hangin ah Peter in ah a mi ngah nop nadingin ah mi lungdam ding thu gen lo hi. Tua Jesu pen nomau khailup hi ci-in a gen ek hi. Khat i ko khua uh ah a gilo mahmah khat la kiko ko i cianga a lawmte khat bang hiam cileh mitdelpa ci-a ko leh heh mahmah lai e. A kiko tektek maw, khat veivei ciangin ah hih bang ngaihsun leng ei tungah hong tuk tak ciang na hong kithei pan mate. Hi na, hih lai i gen mah bang om hiam cihleh Peter in ah tua mawhna dih pen a gen tak ciangin ah tua Jesu pen nomau khailup hi a cih tak ciangin ah tuate a hehna leh heh lo. Mate, tua leh kei uh bangci om ding ko hiam ci-in ah dotna nei uh hi. Ute naute, tuni-in ah tua dan in ah na mawhna khat mi in gen ciangin ah heh lam na pang uh hia? Tua i takpi dawta bangah ka khua uah piatana khat om hi ve. Guihtheih khamtheihte tawh hausa la, hausa upa la om lo i ciangah bangci hia? Tua guihtheih khamtheihte pen na tate uh tua dan tua dan om cileh a nu a pan bangci hia? A mawhna sel hi ci mawk hi ve. Haksa mahmah maw? Tua dan ka tapa om kei, ka tanu tua dan om kei ci-in ah gum uh hi ci. In ah hih pen haksa mahmah ci maw? Ahi hangin ah hih lai-ah Pasian thu omte in ah bang om hiam cihleh tua dan in ah a mawhna a kawk tak ciangin ah kithei uh hi. Bangci gamtat ding ka hiam ci-in ah na dawng uh hi maw? Sawltak a lian 2 a neu 38 sim ni maw? Na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong maisak theih nadingin Jesu min tawh tui-in na kiphum ciat un ci. Hih lai-ah i et tak ciangin ah bang kimu hiam cihleh Pasian thu in ah a lungtang uh khoihkhak tak ciang, a mawhna uh a kitel tak ciang, kisikna man lungtang a sungah om tak ciang Topa kiangah bang hih ding ka hiam cih ding haksa sa lo hi. Tuni na mawhna hong kigen ciang na heh kha hiam? Pasian mite na hih leh tuni-in ah na mawhna hong kigen ciangin ah Topa kiang kisik kik nuam ding hi teh. Topa in ah bang dinmun bang dinmun i om zongin ah hong sam veve mate. Dena i gensa banga mihing pen na kikhel nop leh kikhel thei, na kikhel nop kei leh kikhel lo thei. Thupha ngah leh hamsiatna om hi. Ahi hang Topa in ah tua dan hi zaw lo teh maw, tua dan om zaw lo teh hong deih zaw hong cih tawh Topa in hong sam hi maw? Tuni Topa deihna hi. Mawhna thei a, i nuntakna kisik kik a, Topa deihna lampi zui a, ama thuphate sang a, amah tawh lungnopnate i ngah theih nadingin ah Topa kiangah kisik kik in ah i khialhnate Topa kiang pulak ei thei dingin ah Topa in ah i genna tungtawn ah thupha hong piaksak ta hen. Thungetna khat nei ni maw? Van a sang bel a om kong biak uh Topa Pasian aw, nong hehpihnate hangin ah nangman nong itna thute, kikup theihna thupha nong ngahsaknate lungdam mahmah hi ung. Tuni-a ka zak uh Topa, ka gen uh thute in ah nangmah kiang pan pai thute ahih manin Topa, ko a za mite in ah kilamthaknate, kha lamah kipuahphatnate ngahsak inla, Topa aw, thupha ngah ngiatte kei uh nang leh nang deihna mah nungta thei kei uh nang in ah nangman kilamthaknate nong ngahsak nang leh ka hun nih lai khempeuh Kha Siangtho tawh nong makaih nang deih in Topa Jesu min suang ngen Topa aw. Amen. Lungdam ei. every single dream. I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering never changes what you see. I've tried to win this war, I confess. My hands are weary, I need your rest. Mighty warrior, king of the fight. No matter what I face, you're by my side. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. Truth is, you know what tomorrow brings. There's not a day ahead you have not seen. So in all things, be my life and breath. I want what you want, Lord, and nothing less. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. You are my strength and comfort. You are my steady hand. You are my firm foundation, the rock on which I stand. Your ways are always higher. Your plans are always good. There's not a place where I'll go you've not already stood. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. I will trust in you. Khai le, sumpi apna le a huam thungetna nei ni. Topa mai-ah kun ni, thungen ni le. Siangtho vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni na hoihna, na itna a thakthak in ah Topa Pasian nangman nong musak a, aw ka Pasian, nangmah biakpiakna hun nuamtak bek tham lo in ah Topa, tuiphumna hun nuamtakte ka gelkholhte uh zong nangman thupha hong pia in ah tuni in ah siapa tawh Topa kimu in ah lungdam takin ah hun pha hong zangsak ding ka Pasian nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni biakpiakna a hong pai na tanote le a za a ngai na tate khempeuh ka hihna bang un ah Topa Pasian na mai hong zuan hi ung. Ka mawh ka khelhnate hong maisak in. Tuni in ah Topa ka biakpiakna uh cinglo tak maite Topa, a santak biakpiakna nangman hong suaksak a, nangman nong sansak nang nangma khutkua muanhuai sungah kong ap masa uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah thupha namkim nong pia a, himah leh Topa Pasian ka kisap dangte uh zong om lai hi. O Topa, Zogam, Kawlgam ka et uh ciangin ah Topa, galgim nam in ah kithahnate, kihuatnate, ahi zongin ah thusia lasia tampi tak om ahih manin ah Topa, ka gam hong cidamsak in ah, ka gam hong daisak in ah, nangma thute a len theih nangin ah nangman Topa Pasian hong puahphatsak ta in. Tulaitakin ah Topa Pasian aw, guah tam luatna hangin ah Topa khuasung a cim ahi Anlang khua ahi zong Topa Pasian aw, ka phawk uh hi. Phaiza zong Topa Pasian cim a, hihte Topa Pasian tuni-in ah innkuan tampi takte lungkham in ah mangbang in ah om uh hi. O Topa Pasian, huh theih panpih theih nei lo himah le ung, nangman Topa Pasian ompih a, kumpi pan ahi zong, NGO pan ahi zong, a mun tuamtuam pan a huhnate ngah a, Topa Pasian aw, vai khempeuh ah Topa nangman na ompih nang nangma khut sungah kong ap uh hi. O ka Pasian, hihte bek tham lo in ah tuni-in ah Malaysia ko na tanote nangma min phat in ah suakta tak a ka om theih laitak un ah Topa, kote adingin ah hun hoih hong gelsak le hong pia ahi Malaysia kumpi ahi zongin ah, UNHCR ahi zongin ah Topa nangman a nasem tuamtuamte nangman thupha hong piaksak ta in. Amaute sep le bawlnate nangman thupha pia, amaute thupha na piakna tungtawn kote thupha ngah ding ka hih manin ah Topa, nangma hoihna na tanote tung mahmah nangman hong kilangsak in. Tuni-in ah Zomi bup Topa, nangma maipha zong na tanote nangman a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah ka pawlpi sung uah zong Topa nangman thupha tampi tak nong pia a, cidam in ah Topa Pasian om a, tulaitakin ah nu khawmpi zato ah Topa ki-at in ah, tamel hoih mahmah Topa Pasian nangman hong piak manin ah lungdam ung ei. Cidam in ah inn lam a zot theih nangin ah nangman thupha hong piaksak ta in, nangman hong kepsak in. Bek tham lo in ah tulaitakin ah naupai ahi pawlpi sung panin ah Nu Nuam Kok, Nu Khan Cing, Nu Kim Boih, Nu Cing Kang, Nu Niang Boihte le Topa Pasian a dang zong om lai ding, amaute Topa nangman thupha hong piaksak ta in. A naupaite uh cidampih a Topa Pasian a hun ciangin ah cidam tak a Topa Pasian a suak theih nangin nangman thupha hong piaksak in, nangman hong kepsak in aw Topa. Suak hun ciang zong Topa kote i neih loh val zah dong a sum bei hi lo in ah Topa Pasian, Jehovah Jireh nangmah a kisam bangin hong kitumsak nangin ah nangma khut sungah kong ap uh hi. Pawlpi sungah Topa Pasian dam lo ahi Siamah Lian Vung US a om ahi zongin ah, Sianu Thian Nuam US a om, bek tham lo in ah Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Thang Khan Suan, Siamah Hau Nu Kawlgam a om ahi zong, Siamah Nu Mang ahi zongin ah, Pa Pum Za Lian, Tang Dal Mung, Bapi khuate Topa Pasian ka phawk uh hi. O ka Pasian, a natnate uh tuamtuam hi. Tulaitakin ah Topa Pasian, damna a pia thei ka Pasian nangmah na hi a, mihingte hong bawl ka Pasian in ah ka natnate thei in ah hong damsak thei, damna kim a nei nangmah na hih manin ah nangma khut sungah kong ap hi. Sabbath ni na minthan nang le Topa Pasian tuni-in ah na itnate lak ah damna a lamdang Topa na tanote kiangah na piak nang nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa Pasian aw, hihte bek tham lo in ah tuni-in ah thongkia ahi Tang Thang Kap Tuang, Pa Piang Lam Cin, Lia Niang Sian Kim te le a dang zong om lai ding hi. Topa thonginn mialpi sungah om in ah, lamet bei in ah Topa Pasian a om na tanote nangman thupha hong piaksak a, nangman kepsak a, na thupha na itnate tawh Topa Pasian tuni Sabbath ni mahmah in ah a taksa suak thei, tuat thei lo hi mah leh lungsimte suakta in ah Topa a natnate uh dam a, Topa nangmah tawh kizopna nei a, a sawt lo in ah taksate zong suakta a, nangmah hoihna nong muhsak nang nangma khut sungah kong ap hi. Tuni in ah Topa Pasian a ka hun ka vai khempeuh ah nangmah hong om in, na Kha Siangtho in hong makaih in, na thupha na itnate a thakin ah hong musak a, siapa i thugenna tungtawn in ah kote adingin ah Topa thupha lianpi Topa nangman hong suaksak in. Ka hun ka vai khempeuh ah Topa nangman hong ompih a, o tuiphumnate ahi zongin ah Topa tuiphumna ding, Topa a kiging na tanote khempeuh zong nangman thupha pia, tuni tu hun ah Topa Pasian aw, amaute khensatna in ah a nuntakna uah Topa nangman uksuak a, nangman paisuak a, nangma dingin ah citak sih dong a Topa a citak na tanote i theih nang nangman thupha hong piaksak ta in. Ka hun ka vai khempeuh Topa nangman nong zatpih a, nong makaih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Kai le, lungdam hang ei, Topa thupha tuni in ah, Siapa Malaysia Peninsula Mission panin ah Mission Director Pastor Rainy Obara hi in ah, amah eite tawh hong omkhawm thei in ah Pasian thu hong tangko ding bek tham lo in ah, tuiphumna hong pia thei ding ahih manin ah lungdam hang. At this time, I would like to welcome Pastor Rainy. Just wait. He is a youth director from Malaysia Peninsula Mission and young and active pastor. So we are really appreciate for your coming. And now his message topic is finding true healing. That is 2 Kings chapter 5, verse 15. So I'm going to read this Bible verse. After that, I will call choir group for presenting one song. And after that, he is going to preach for us, okay? Tun Siapa i Lai Siangtho telna maw, Siapa i a message a thulu pen bang hiam cih leh finding true healing ci in ah, damsakna tawh maw, damsakna tawh Pasian muhkhiatna, damsakna tawh Pasian muhkhiatna hi. Kumpi Nihna a lian 5 a neu 15. Tua ciangin Pasian mipa kiangah amah le a pawlte khempeuh kileh kikin ama mai-ah ding hi. Tua ciangin amah in, "En in, leitung mundang khempeuh ah Pasian om loin Israel sung bekah om hi, ci-in ka thei hi. Tua ahih ciangin tu-in na nasempa tung panin letsong khat hong sang in," a ci hi. En in, leitung mundang khempeuh ah Pasian om loin Israel sung bekah Pasian om hi, ci-in ka thei hi. I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kai le tu in ah, den ah, choir maw, choir ZBC 404 na tua vekin ah sa ding i hih manin ah, a sa thei teng kahto leute maw. Lamdang ka Topa. Kei le lungdam hang ei, lamdang i Topa hi tuni in ah. Hun sia kawmkal ah Topa in thupha hong pia in ah, cidam takin ah lamdang Topa in ah eite hong kaikhawm in ah, Sabbath ni hun nuam takte hong zangsak a. Tuni in ah High Sabbath a kici pen bang hiam cih leh, nidang lai in ah High Sabbath a cih ciangin ah Pentecost Sabbath te zongin ah, mate, tua Paisan pawi Sabbath te zongin ah, Buk pawi Sabbath te le Nipi kal Sabbath te, tuate hong kithat in ah maw, Sabbath ni, Saturday ni a hong kiat ciangin ah High Sabbath ci ve maw. Tuni in ah eite in ah weekly Sabbath bek tham lo in ah, i pawlpi ah tuiphumna hun nuam tak mai, hun poimawh tak mai zang ding i hih manin ah High Sabbath a kici hi. Topa in minthanna vangliatna ngah ta hen. Lungdam hang ei. At this time, I would like to invite Pastor Rini Obara for taking the stage and preach the word of God. We'll remove shoes, eh? Yeah, on the top. Yeah, yeah. So you will be translating for me, Pastor? Where is the one? Do we You have to use that, Yeah, PowerPoint. Is it okay? PowerPoint. Zopna om na, teng pan. It's not working. Is it okay? Okay, no. We have USB, we can, yeah, copy and USB. Oh, yeah. Okay. Okay. Tom na pak lo maw. Yeah, maybe I transfer. I transfer to the USB. Okay, come. Just wait for a while, yeah? Yeah. This is the title, yeah? Sermon Baptism, yeah? Maybe. Where is it? Ah, here. Baptism. Okay. Good afternoon to each and every one of you. Good afternoon. Happy Sabbath, and I'm very glad and I'm very happy that I can be with all of you today. Tuni in ah hi takah note tawh hih bangin ah omkhawm thei ka lungdam mahmah hi. I'm glad that I can be with my good friend Pastor Daniel and also Pastor Tumong. Tuni in ah ka lawmte ahi Pastor Daniel, Pastor Tumong te tawh zong hih bangin ah biakpiakna neikhawm thei ka hih manin ah lungdam ing. This is only my second time here. And after that first visit, I miss this place so much because of the hospitality and the friendship that you have shared to me and my family. Tutung hi takah kong pai pen a nih veina hi in ah, a masa a nong zindona teng uh le i hun nop teng pen phawk mahmah hi. Hih teng pen mun nuam le nuam ka sak mahmah hi. This Sabbath indeed a very extraordinary Sabbath. Tutung tu Sabbath pen mate Sabbath lak pan zong a thupi a tuam diak Sabbath ahi hi. A Sabbath where we are not just learning deeper on the scriptures, but also we celebrating newcomers into our midst. Tuni in ah eite in ah Pasian thu bek panin ah, eite in a sinkhia bek tham lo in ah, mithakte dawnna tawh hun nuam tak zangkhawm ding hi hang. And I feel humbled because of this invitation, and on the same time also I feel so blessed to be part of this baptismal ceremony and celebrating the Sabbath today. Tuni-in ah Sabbath ni-ah hih bangin ah baptisma, maw, tuiphumna piak ding nong zotnate lungdam takin ah, kiniamkhiat takin ah ka sang a, hihte ka lungdam mahmahna hi. This sermon especially prepared for our baptismal candidates. And on the same time also, I believe it is applicable to each and every one of us. Tutunga ka sermon ding pen a diakdiakin ah tuiphumna a nei thakte adingin ah ka sermonna hi a, amaute bek tham lo-in ah hih takah a za ngaite adingin ah zong thupha lianpi hih ding ka lamen hi. Oh yeah, by the way, the special numbers, the praise and worship was so awesome just now. It's just, I feel so heavenly feeling at hearing all of you. Thudang khat hong gen leng, tua na biakpiakna late uh le special late nong sak uh pen thupi sa mahmah ing, tuate tha ka ngah mahmah hi. I can listen to that singing, that kind of singing, hours and hours. Hih tua dana la hoihte pen nai tampi zong ngaih nuam ka sa hi, ka ngai zo ding hi. And therefore, for every one of you, including this pastor that can sing very well, continue singing for the Lord. Tuni-in ah pastor bek tham lo a dangte khempeuh in zong na la siamna, na sak theihna uh thupi ka sa mahmah hi. Continue to use your talents to Na talentte zong na na zang unla, la sak theihna talentte na zang zel unla. To share Christ to others. Midangte kiangah Jesu thu hopsawnna in na na zang zel un. And this is a challenge that I want to extend to every one of our baptismal candidates also. God has given you talents. Tuni-in ah tuiphumna a nei ding a tate, tuate adingah zong tona khat hi a, Pasian tate khempeuh in ah talent a tuamtuam i nei hi. Sometimes those talents can be as simple as smiling to others. Khat veivei ciangin ah talent i cih pen mate mi i maitaina bek zong hi ding hi. Okay, so I can see more smiles now. Beautiful smiles. Tua in ah maitai a maw, maitaina tampi hong muh beh ing. The title of my sharing is Finding True Healing. Tuni a ka thulu dingin ah bang hiam cih leh damsakna tawh muhkhiatna maw, true, right? Damsakna taktak muhkhiatna, damna taktak muhkhiatna ci hi ding hi. I still remember about 20 years ago or more when I was looking for God. Ka phawk khat in ah bang hiam cih leh tuma kum 20 val lai-a Pasian ka zon lai pen ka phawk hi. Learning the Bible has given me that freedom and healing that I was looking for. Lai Siangtho ka simna tungtawn panin ah ka zonzon ahi lungsim damna maw, tua damna pen ka ngah hi. I grew up in a very tough situation. I easily get angry and my self-confidence was very low. Kei ka khankhiatna pen haksa mahmah, innkuan haksa mahmah pan hi in ah ka lungtom in ah kei le kei kimuanna zong a nei lo hi. I just want to find how to heal this heart of mine that I can have that confidence to be that good man that I want to be. Kei in ah, kei le kei pen mate, kei kimuannate zong in ah mihoih ka hih nadingin ah ci-in ah ka hih theih zah in ah ka zong hi. And I believe every one of us, in certain ways, we are in that journey of finding freedom from deep within our hearts. Tua mah bangin ah ei a dangte khempeuh in ah zong i nuntakna, i khualzinna, i lungsim sung tawng panin ah suahtakna, lungdamna zong tek dingin ah kong lamen hi. When I got to know Christ, I found that freedom that I desire so long of a time. Jesu ka muhkhiat ciangin ah hun beisa panin ah ka lungsim tak tawh ka lunggulh mahmah ahi lungsim nopna suahtakna pen ka ngah hi. Halleluiah. We want to extend our warm welcome to Pastor Mangpu and also his team of members and baptismal candidates. Tuni-in ah Pastor Mangpu le a lawmte, a teamte le tui kiphum dingte zong tuni-in ah kong muak uh hi. Indeed, it is a joyous occasion that we can be together in this blessed Sabbath. Tuni-in ah hih bangin ah a nuam penpen kimuhkhopna Sabbath thupha ahi hi. I think this, what about, is it? Is it? A gei a maw? Come on, just wait. Okay, we have a little bit of a technical issue here, but this is not a problem at all. Okay, looks like it's moving now. Next one. Yeah, okay. This is my family. Hih pen ka innkuan hi. During my first visit, I brought all of them together with me. Kong pai masak in ah ka innkuanpihte hong tonpih ing mate. My wife, her name is Julie. Ka zi pen Julie kici in ah. My first child, a daughter, she is Janelle, 16 years old. Kum 16 a phak ka tanu pen Janelle maw. Number two, Giovanni, A nihna pen Giovanni hi in ah kum 9 pha hi maw. And then the last one, Jovan, he is only 3 years old. Tua khit ciangin ah a thumna tapa Jovan ci in ah kum 3 pha, ta thum nei maw. Yeah, so all of us working together through the youth ministry department. Ko ka innkuan un ah ka hih theih zah un ah youth ministry department ah ka sem khawm uh hi. A little bit about my background again. I've told this during my first visit. Keimah i background tawm khat hong gen nuam ing. Kong pai masak in ah zong pawlkhat gen in kilam-en ing. Yeah, I grew up in severe poverty for many, many years. Kei pen bang hiam cih leh haksatna hih community mate background ah kum tampi ka na om ngei hi. Coming to Kuala Lumpur and serve here, I actually come with the spirit of a kampung boy, you know, a village boy. I'm very much traditional. Kei hih bangin ah Pasian nasem dingin ah kong pai in ah, maw, kong pai in ah khuaneu mi khat ka hi hi. So when I have this opportunity to come to visit you and other churches, I always want to enjoy fellowship with brothers and sisters. Tuni-in ah hih bangin ah kong pai a mi tuamtuam tawh kong muh ciangin ah fellowship in ah mate kimeltheihna tawh hih banga i hih nop pen nuam ka sa mahmah hi, ka lunggulh thei mahmah hi. Because when I was living in the slum, that squatters, like in the picture before, I yearn, I desire to get freedom from poverty, from hardship, and many other things. Kei zong hih bangin ah, a lim a i muh bangin ah, mun haksa, mun zawngna ah mate ka om laitakin ah, hih teng panin ah suahtak theih nading bangci ding ka hiam, ka lungsim suahtakna, ka taksa suahtakna bangci ding ka hiam ci-in ah ka zong ngei hi. I lost three of my siblings. Ka sanggam ka pianpih thumte i hong nusia uh hi. And because of the death of one of them, we get to know the Seventh Day Adventist Church. Khat i sihna tungtawnin ah maw, ka sanggamte khat i sihna tungtawnin ah Seventh Day Adventist pen ka theih lawh uh hi. I believe all the 12 candidates, baptismal candidates, 11? 11. 11 baptismal candidates today, you have your beautiful story, how God brought you to the truth of the Bible. Tuni-in ah baptisma, tua tuiphumna kinei ding mi 11te in ah zong, mate, hih bangin ah thuman na muh nadingin ah Topa in ah hong paipihna tangthu hoih na nei ding uh hi. I want to encourage you to share that stories to many, many people. Hih tangthute ahi zongin ah tuate khempeuh pen midang ah na hawmsawn ding uh ka deih mahmah hi. When I was in my secondary schooling or high school, I lost my dad. He was just 49 years old when he died. Kei a thetan sang ka kah laitakin ah ka pa kum 49 pha in ah aman hong nusia hi. And in a way, I need to be that big brother to work and find living for the family. Tua bangmah in ah kei pen u pen ka hih mah bangin ah innkuan nuntak nadingin ah nasem in ah tua bangin ah ka om hi. Again, our key text. Tua in ah i thulu ahi. 2 Kings 5:15. I want us to focus on the yellow printing words. Hi takah Kumpi Nihna a lian 5 a neu 15 sunga tua i sim kik dinga, hih tengah a kammal maw, a eng tawh a kigelh pen i thupisak ding hi. It says here, "Indeed, now I know that there is no God in all the earth except in Israel." A man takpi in ah ka theih in ah, leitung mun tuamtuamah Pasian om lo a, Israel gam sung bekah om hi. What is this story all about? We will go deeper into it. Tua manin ah hih thu pen tuni in ah bang thu a hiam cih i zong ding hi hang. But before that, I want to throw this question to every one of us. Hih i kipan ma in ah hih dotna pen tuni in ah mimal kim kiangah kong dong nuam hi. Whether you have been baptized or not in the church, all of us every day is desiring God and desire to walk with God every day. We are like that person that finds God every day. Tuni in ah tui kiphum dingte zong ah, tui kiphum lo dingte zong in ah, nisim nuntakna Pasian na zonna, Pasian tawh na kalsuan nopna, tuate ah hih tawh dotna hong dong nuam ing. But sometimes we use our own power to get to know Him, to find Him. Khat veivei ciangin ah eite in ah eite i siamnate maw, zang in ah Pasian pen muh sawm hi hang. But God is inviting us. Ahi hangin ah Pasian in ah eite hong sapna pen bang hiam? Not to use our own ability, but to use His power, to use His intervention in our life. Pasian in ah bang ci hiam cih leh, ei i siamna pilnate hi lo in ah ama i vangliatnate zang in ah muhkhiat nadingin ah hong deih zaw hi. I believe every one of us are still struggling with certain sins in our lives. Tuni in ah hih takah hong pai tate khempeuh in ah zong i nuntakna ah hih i muh theih nadingin ah maw, pawlkhatte in ah tua bangin ah thasan lai ding hi hang. Maybe that sin can be young people disrespecting parents. Tua banga i hih laitakin ah mawhna a tuamtuam zong om ding, pawlkhat khangnote bang pen nu le pate zahtak lo ding ahi zongin ah. Maybe we are still struggling with certain addiction like pornography, smoking, or drinking. Bek tham lo in ah mawhna dang ahi khangnote in ah, mate, lim hoih lo etnate ahi zongin ah, zu le zate ahi zongin ah, tuate zatna khawng tawh zong kibuai kha thei ding hi. And we are searching and we want to find God. Tua kawmkal pan ah eite in ah Pasian pen zong in ah mu nuam hi hang. We want to find God to bring true healing in our hearts. Tua Pasian pen eite in ah mu in ah, tua Pasian in ah i lung sunga natnate hong damsak ding, maw, i kicin lohnate hong kicingsak ding cih pen i deihna hi. It says here, a man that uses all his power to be healed. Hih takah mi khat om a, amah in ah a hih theihna khempeuh pen ama dam nadingin ah zang hi. Who was this man? Kua hi peuhmah ding ahi hiam hih pa pen? This man is called Naaman in the Bible. Hih pa in ah Lai Siangtho sungah i theihsa ahi Naaman ahi hi. His story can be found in 2 Kings 5, all the verses from verse 1 to 26. Hih takah ama thu pen Kumpite Nihna a lian 5, a neu 1 panin ah 26 sungah kimu hi. Again, focused on the yellow printing words. Maybe this is the desire of our hearts, every one of us. Tun hih takah hong kilahna mate laimal a engte pen eite in ah thupi lak diak ding hi hang. Maybe we want to be like this man. He was so successful in all ways. Hih pa i nuntakna panin ah mate, eite in ah i gualzo nuam hiam? He is very powerful. Amah pen thunei mahmah khat hi in ah. And he uses his power to find God or to find healing. Amah in ah tua a thuneihna pen Pasian zonna le dam nadingin ah zat sawm hi. He was a commander for the Syrian army. Amah pen Syrian galkapte i mangpipa hi. He was highly respected by the king of Syria. Amah pen Syria kumpipa i zahtak mahmah khat hi. He was great, honorable, popular, a man of prestige. Wow. Amah pen a lian mahmah, a zahtak huai, a minthang, mi tunga a ompa hi. He was a very successful army commander. He won many battles. Amah pen galkap makaipi a gualzo mahmah hi in ah, kidona tampi takah zong gualzawhna ngah khin hi. Again, he was a very powerful and very rich man. Amah pen thunei mahmah khat bek tham lo in ah hau mahmah lai hi. In short, he has everything in life. A tomin a ci leng, ama nuntakna na khempeuh nei hi. But he was a leper. Ahi hangin ah amah in ah phaknatna ngah hi. And he was desperate to find healing. Tua ahih manin ah amah in ah tua dam nading pen lunggulh cihtakin a lunggulh hi. We can say that he was the most famous leper in history. I gen thei dingin ah bang hiam cih leh, phaknatna a neite khempeuh panin ah mi i theih pen phak neipa hi ding hi. When you have all the power, the success, everything, but you are a leper, it's two world, a different world altogether. Nang in ah na khempeuh ah gualzo ding, hau ding, tua bangah na om laitakin ah, no, phak khat in ah om leteh, tua nuntakna nam nih, maw, dinmun nam nih ah bangci ding na hiam? Let us learn why Naaman desperate to find healing. Tuni in ah Naaman in ah bangzah takin ah hih dam nadingin ah zong hiam cih en ding hiam? We want to know how lepers being described in the Bible. Lai Siangtho hun lai-a miphakte i dinmunte en ding hiam? They were untouchable. Miphakte pen kilawng thei lo hi. They were considered as unclean and need to be isolated from the society. Amaute pen a siang lo mi kici in ah a tuam ngiat in ah, mipi panin ah a gamla a tuam ngiat in ah kikoih hi. Everywhere they go, they need to shout, "Unclean, unclean." Tua bek tham lo in ah mipi lakah hong pai leh zong a siang lo hing, a siang lo hing ci-in ah awngsak masa uh hi. They need to wear black or dark color clothing and they need to cover their face. Bek tham lo in ah amaute in ah puanvom tawh kikhuh cip in ah a mai nangawn uh tua bangin ah khuh uh hi. And they were rejected where they need to live outside of the wall of the city. Amaute pen khuapi sung khawngah kitengsak lo in ah a pualamah, maw, khuapi i a pualamah tengsak uh hi. During that time, leprosy is incurable. Tua Lai Siangtho hun laitakin ah miphakte pen a dam thei lo natna, maw, a kidamsak zo lo natna in ah kiciamteh hi. Whenever a person has leprosy, he or she is considered as dead. Tua manin ah mi khat in ah phak natna a ngah leh a si in ah kingaihsun ta hi. They were like walking dead or zombies. Amau pen bang hiam cih leh misi pai ahi zong mate, misi a nungta khat hi lel hi. And therefore, can you imagine how Naaman desperate to be healed? Tua manin ah ngaihsun sin dih ve, Naaman in ah bangzah takin ah dam nuam ding a hiam? He was so successful, so popular, but yet he was a leper. Amah pen a gualzo mahmah, minthang mahmah hi ta leh phakpa hi. Leprosy in this situation can also be described as leprosy of sin. Hih leprosy mate, miphak pen, hihte khempeuh pen tua hun laitakin ah a ngaihsutna uh bang hiam cih leh mawhna hang hi ci-in ah kingaihsun hi. Maybe we are not having such a disease, but maybe we have leprosy of sin. Tua bangmah in ah tuhun ciangin ah eite in ah zong hih bang natna zong ngah kei mah ni. Ahi hangin ah tua phak mawhna bangin ah eite khempeuh in ah zong khat ciat in ah kinei thei ding hi. We feel unclean. I nuntakna zong siang lohnate ahi zongin ah kingaihsun kha ding. We feel unworthy to go to the Lord. Bek tham lo in ah eite in ah Pasian kiang zot nadingin ah cintakna nei kei ing cih ngaihsutna zong kinei kha ding hi. We have these voices in our hearts that tells us that we are so dirty, so sinful that we are not worthy to be saved by God. Tuni in ah i ngaihsutna ah bang hiam cih leh kei mawh in ah, kei nin ka hih manin ah Pasian kiangah pai ding le Pasian gupna ngahtak ding hi keng zong ci kha ding hi hang. I still remember some of my members when I was pastoring in the South Johor Bahru. Some of them do not want to go to church because they think that their sins are so dark that they are not worthy to go to church. Johor Bahru khang lama pastor ka sep laitakin ah ka pastor member pawlkhatte ahi a leh bang hiam cih leh a mawhna uh lian kisa mahmah ahih manin ah biakinn nangawn paitak dingin ah kingaihsun lo uh hi. If you know anyone who have such feeling or thoughts, let them know that the church loves them. Tuni in ah tua bangin ah biakinn paitak lo zah donga mawhna nei a a kinei mi khat peuhpeuh na thei a leh va gen in, pawlpi in ah nang hong it hi cih gen in. Let them know that church pastors, church leaders are ready to embrace them back to the family. Tua manin ah amaute kiangah bang hiam cih leh pate, upate, pawlpi mite, note hong kawi nuam, hong it hi cih a thakin ah hilh in. Maybe you ever experienced that experience before. And I would like to encourage you to do not feel negative about yourself, but just run to the Lord, because Jesus is more than ready to love you back. Tuni in ah nang mahmah in ah zong tua bang lungsim nei in ah na tuahkhak ngei na hi a leh lungkham peuhmah ken, na hihna bangbang in ah Pasian Topa kiangah zuan in. Two questions here. Will you go near to a leper? Tuni in ah dotna nih maw. Hih phakte kiangah na pai ding hiam? Even more, will you touch them? Ahih kei leh amaute na va lawng ding hiam? A personal question that you can answer personally in your minds. Tua pen mimal khat tek a dotna maw. Tua dotna nih pen na lungsim ah na dawng ding hi. But you know what? Christ is more than ready to touch your life and to embrace you. Tuni in ah i Pasian Jesu in ah nang pen hong lawng bek tham lo in ah hong kawi nuam hi. What happened to Naaman? Naaman tungah bang thu piang hiam? He uses his power to find God. Amah in ah ama i thuneihnate Pasian muh nadingin a zang hi. Or should I say, to find healing? Ahih kei leh a damsak nading a thuneihna tawh zong hi. He asked the help of King Aram to write a letter to the king of Israel. Tua manin ah amah in ah kumpipa Aram kiangah, Israel kumpipa kiangah lai hong gelhsak in ci-in ah ngen hi. You know, sometimes we think if we know somebody in the government, big, big people, and we write letter to them, we can find healing. Khat veivei ciangin ah en zong miliante, kumpi miliante tungah laikhak dingin ah huhna ngen leng tua tung panin ah damna ngah ding hi hang cih khawng zong i ngaihsun thei hi. But you know what? You can come to the Lord just as you are. Ahi hangin ah tuni in ah i tel dingin ah bang hiam cih leh na hihna bangbang tawh Topa kiang na pai ding hi. And number two here, he came with a lot of riches. It is connected to point number six, in equivalent to 1.2 million US dollar at this time. Hih takah a nihna bang hiam cih leh amah in ah talent, letsong tampi tak tawh amah in ah pai hi ci. Tua letsong tampi tak pen tulai hun a man tawh ahih ciangin ah US dollar 1.2 million zah bang hi ci. Naaman i tawi pen maw. It is more than 5 million ringgit. Ringgit tawh bang hi leh, ringgit 5 val ding hi ci. Million 5 maw, val bang hi ding hi ci. So Naaman used his own power. He write letters. He asked someone to write letters. Tua manin ah Naaman in ah ama i thuneihna zangin ah mi khat lai gelhsak in ah. He used his riches to find healing. Amah in ah ama hauhna pen damna a ngah nadingin ah zang hi. He came to this prophet Elisha with sorry, horses and chariots. Tua mahmah in ah tua prophet Elisha kiangah maw, sakol lengte tawh tua bangin ah thupi takin hong pai hi. Maybe if we contextualize to our time, maybe you go there with a limousine of this Mercedes Benz with all your bodyguards, you go to meet this very humble prophet. Hih taka sakol leng tawh maw, sakol le sakol lengte tawh hong pai hi a cih pen tu laitak khua hun bang hileh Mercedes tawh ahi zong maw, motor hoih penpen le a bodyguard teng tawh hong pai hi a cihnopna hi. It's not just he desired to be healed, but when he met Elijah, he was so proud. Even he asked Elijah what to do. Can you imagine, you desire healing, but you are not listening to the prophet. You want the prophet to listen to you. Hih takah amah zong kithupisak in ah, prophet Elisha kiangah va pai in ah, tua takah Elisha i thugente zong ngai lo in ah, aman ama i utdan zia teng va gen kha ding hi. He told Elisha that he do not want to be dipped into Jordan River, but some other body of waters which is more exclusive, more better. Amah in ah bang hiam cih leh Elisha i sawlna sangin ah hih Jordan gun ah kidiah nuam lo hi. Hih Jordan gun sangah a hoihzaw, a thupizawte ah hong kidiahsak in zong ci ding hi. Like, for example, maybe we said, "Oh, I do not want to be baptized in a simple container. I want to go to Marina Bay in Singapore in that infinity swimming pool up there on top of that building. I want to be baptized in a very exclusive place." Gentehna in ah, ei bang pen mate, hih takah baptismal tank a neu khat khawngah, hih tengah kei hih ut, ut lo hing. Hua takah Marina Island ah mate, tuipi ahi zongin ah, swimming pool a hoih mahmah ahi zongin ah, tua tengah, tua teng bekah tui kiphum nuam ing, i cih dan khawng hi kha ding hi. So Naaman used every power that he has to be healed. Tua manin ah Naaman in ah ama i thuneihna khempeuh pen a dam nadingin ah zat sawm hi. But in actuality, these are the things that he needs. Ahi hangin ah hihte in ah ama i kisapna taktak hi. The real sickness of Naaman is self. A taktakin ah Naaman i natna in ah bang hiam cih leh amah mah hi. Self-focused, selfishness is not just worse than leprosy, but it was a leprosy of sin. Tuate in ah bang hiam cih leh ama angsung bek etna, ama le ama kiphatsaknate, maw, tuate in ah bang hiam cih leh ama i phaknatna sangin ah na zaw a, tuate pen phak banga lauhuai mawhna hi. Listen to this carefully. Point number 2. Do you trust about or truly trusting God? Do you have only head knowledge about God, or God is really intimate in your heart? A nihna hoih takin ah en leng. Nang in ah bang hiam cih leh hih a thu bek a hiam, ahih kei leh nang in ah Pasian taktak pen muang na hiam? A thu hi lo in ah mate, a taktak i ama i nasepna pen muang na hiam cih pen ngaihsun in. After using all his power, finally, Naaman realized all he needs to do is just to surrender to the God of the Israelites. Tua bangin ah a neihna le a thuneihna khempeuh tawh damna a zon ciangin ah a tawpna bang hiam cih leh a muhkhiat pen bang hiam cih leh amah le amah kipumpiak ding, tua pen mukhia hi. This is what happened if you go to God or to Jesus. Hih pen Jesu kiangah, Pasian kiangah na pai ciangin ah tua na phawk ding ahi hi. If you feel untouchable like the lepers, your life will be changed because Jesus will touch you, Jesus will touch your heart. Nang na nuntakna ah lawntak lo, lawn ding ngam loh zah a nin hi ci-a na ngaihsut, na kingaihsut a na kiniamkhiat laitakin ah Jesu in nang lawng ding hi. Jesus will clean you from your sins. Jesu in ah na mawhna panin ah hong siangsak ding hi. If you feel like isolated, now you can fellowship with everyone in the family of God with happiness and joy. Nang pen hong kituam koih in ah, tuam om in ah na kingaihsut a leh tu in ah thu um mi, na lawm le gualte zong ah Pasian tate khempeuh tawh kilawmta thei ta hi teh. Before, maybe you shout unclean, but now you can shout the praises to the Lord. Amen. Hallelujah to the Lord. Amen. Bang ci hiam cih leh, tua hun laitakin ah nang in ah, kei ni ning, kei ni ning na cih laitakin ah Jesu tawh na kigawm khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, kei ni ning ci-a na otna pan Hallelujah ci-in ah awng ding hi teh. You can take out that black robe or the covering of the head and change that to the righteousness of Christ, that robe of righteousness. Amen. Nang in ah phaknatna bangin ah puandum silh in ah na maite na khuh laitakin ah tuate khempeuh mun ah tuni in ah Pasian ii dikna puantung silh tawh na om ding hi. You do not need to live outside of the city. You are part of the family of God, and we want to embrace each other. Nang in ah phakte banga a pualam ah na om kul nawn lo a, tuni in ah ahih leh Pasian ii innkuan sungah na om ta ding hi. Maybe leprosy is incurable, but if you come to Christ, the leprosy of sin will be healed. Everyone, every single of them will be healed by Christ. Phaknatna pen dam thei lo in ah kisi hi kici mah leh tuni in ah nang in ah dam in ah sih theih lohna tua nuntakna Topa in ah hong pia ding hi. Lepers seen as dead, but if you come to Christ, He will transform your life. He will give you that rebirth experience, transformation, where the Holy Spirit will empower your life. Phaknatna in ah hong sisak thei hi mah leh nang in ah Jesu kiangah na pai ciangin ah tuni in ah na nuntakna luite si in ah nuntakna thak suahkikna le nuntak tawntungnate na ngah ding hi. And Jesus will be your healer that will guide you today until He comes back. Jesu pen na hong damsak pa hi a, amah in ah hong makaih ding a, tua hong makaihna pen amah hong pai kik dong hi ding hi. Therefore, I want to praise the Lord for the 11 baptismal candidates today. Tua ahih manin ah tuni in ah tuiphumna hong kinei ding mi 11te tang dingin ah ka angtang mahmah hi. As you testify your seriousness in relationship with Christ, you being reconciled with the Father. Nang in ah Jesu tawh na kigawmkhopna, na kizopnate zong ah tuate tungtawn in ah tuni in ah Pasian tawh kilemna ngah ding hi teh. In Matthew 5:13 it says, Jesus reached out his hand and touched the man. "I am willing," he said, "be clean." And immediately the leprosy left him. Matthew a lian 5 a neu 13 ah Jesu in ah tua cinapa kiangah a khut nga a, tua pa in ah ka ut hi ci-in ah a dawnna tungtawn ah siangta in cih thu a piakna tawh a natna khempeuh siangta hi. You know what? When you accepted Christ as your personal Savior and you testify through the baptismal, through immersion, God is telling you that all your past sins is being forgiven. You have a new life in Him. Amen. Bang hiam cih leh nang in ah Jesu adingin ah teci pang in ah na nuntakna teng khempeuh pia in ah tui ah na kiphum ciangin ah tua tak pan ah na nuntakna hong nosuah kik in ah Jesu adingin ah a thaksuah na hi hi. And therefore, I want to end my sermon by encouraging every one of us not to use our own power, but just go to Christ, because His power is enough to transform us to be His sons and daughters. Tuni in ah ka thugen a tawp ma in ah kong gen nop penpen in ah na thatang le na hih theihnate zang lo in ah Pasian vangliatnate zang in ah na nuntakna a kikhel nadingin ah zang in. Thank you and God bless. Lungdam, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thank you so much for Pastor Rini, for your short and precise, very clear, powerful sermon. I think we always keep in our mind about this General Naaman, who was cleansed by the power of God. Thank you. Khai le lungdam ei. Tha a ngah khempeuh i khut beng ziahziah ni ei leh. Amen. Lungdam hang ei. Khai le i hunte a paito zungzung ding hi mai inah, lungdam hang ei. Siapa pen khangno khat hi inah, hun zat siam mahmah. Tuate nai thumte amah zong Zoom nei ci mai ni. Inah i sep i bawl ding teng paito ni inah. Tuni inah siapa i sermonte zong inah i lungsim a ngaihsun ni inah, baptism, tui kiphum dingte ahi zong inah, a thu a ngaite khempeuh inah Naaman i nuntakna i et ciang inah, ama hih theihna tawh damna zong a, hi mah leh numeino tungtawn inah Pasian inah a lamdang tak inah damna pia hi. Tua mah bang inah tuni inah a kiphum dingte zong ei hih theihna hi lo inah Pasian inah eite hong ompih ding a, tui kiphumna tungtawn inah Kha Siangtho inah hong ompih a, tua Kha Siangtho inah ka gen theih mah bang inah tua Kha Siangtho inah vangliatna hong pia ding hi. Tua vangliatna pen tu hun ciang inah mi tampi tak inah ei kiang panah paikhia ding inah na lamdang bawlna ahi zong a tuamtuam a kingaihsun. A masa penpen inah tua Kha Siangtho nasepna pen i sungah hong omsak ding a, i ngeina hoih lo i zatte a om a le zong tuate khempeuh tua Kha Siangtho inah hong zawhpih ding e maw? Na mihing inah a zawh loh, Naaman i mihing ahihna inah a damna a zawh loh pen Pasian inah zosak hi. Tua man inah Pasian tha muang inah tuate khempeuh zo a, Topa, nangma deihna bang hi hen, ci-a a ki-ap thei ding inah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khai le tuni inah baptism hih tuiphumna a a kihel dingte maw, tuate a ban inah hong sim ning inah, tuate a mai-ah hong zuan unla, tua khit ciang inah tuiphumna kiciamnate zang ding hi hang. အခုချိန်မှာ ကျွန်တော် ဗပ်တိဇံခံမယ့် ဘုရားသားသမီးတွေ တစ်ယောက်ပြီးတစ်ယောက် ခေါ်မယ်။ ပြီးတော့ သူတို့ ဒီရှေ့မှာနော် မတ်တတ်ရပ်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အသင်းသားတွေရဲ့ရှေ့မှာ baptismal vow ကို သူတို့ သစ္စာခံမယ် ဖြစ်ပါတယ်။ အခု ကျွန်တော်ခေါ်တဲ့ အသင်းသားယောက်တိုင်းနော် ရှေ့မှာထွက်ပြီးတော့ ရပ်ပေးပါရန် ကျွန်တော် တောင်းပန်ပါတယ်။ Khai le a masa pen inah Nu Nem Ngaih Lian. Hih teng hong kigual vo maw. Nu Nem Ngaih Lian, Nu Ngo Ngaih Ciang. Nu Nem Ngaih Lian pen ka sanggam, kei nau a neu pen e maw. She's my youngest sister, yeah. Hi inah, tuni inah ka lungdamna lian diak hi maw, keima i personal la, Topa hoihna hi inah. Tua khit ciang inah, Nu Ngo Ngaih Ciang, Nu Ngo Ngaih Ciang pen Pa Mang Pu zi mate, pawlpi dang pan hi inah, tutung mahmah inah amah zong lunggulhna lianpi Pasian thuman a muhna tungtawn inah hong kituiphum ding ahih man inah lungdam hang. Tua khit ciang inah a thumna Nu Cing Gin Zam. Nu Cing Gin Zam. Nu Zam Nu maw, Nu Zam Nu inah tukum sungah na hoih mahmah nih mu ahi ve mate. Pasal hoih mahmah mu inah, tua khit ciang inah tuni inah Pasian thuman thutak zong mu lai. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciang inah David Lalreng Sanga. David maw. David Lalreng Sanga hi, amah pen ko innkuan pan inah ta bang nau banga ka nei uh maw, David hi inah. David pen tuni inah Topa in hong ompih inah ka lunggimna zong lianpi hong pia ngei maw. Ahi hang inah tuni inah lungdamna lianpi tuni inah hong pia ahih man inah Topa min i phat hi. Topa in ompih zel henla, Topa ding inah citak taka a nungta thei ding inah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciang inah Tang Lian Neu, Tang Lian Neu. Lian Neu min pen ci se leng. U Pau, U Leng Tong Pau no inah Tang Lian Neu min pen bang ciang, Tang Big Small ci se. Se se inah mate, U Pau no bel tua phawk lian ing e. Inah Lian Neu maw, amah pen Pa Cin ta maw. Tang i cih mah bangin ah tangval ding hi ta maw. A aw bang pen, a bass ding a hoih mahmah ta hi. Khai le, tua khit ciangin ah Tangzam Sian Khai. Tangzam Sian Khai, Khaipi maw. Khaipi pen hiah Nemi tapa maw. Amah zong a it khawng a sang kah in ah lungdam mahmah maw. Tua khit ciangin ah Lia Cing Sian Muang. Lia Cing Sian Muang. Muangnu maw. Amah pen Pa Ai tanu mate, Pa Ai tanu. Hi in ah, tua khit ciangin ah Lia Mang Muan Nuam. Mang Muan Nuam. Nau Nuam maw. Mang Muan Nuam. Tua khit ciangin ah Lia Hau Vung, Rebecca Niang Hau Vung. Rebecca Niang Hau Vung. Tua khit ciangin ah Tang Lal Tlan Thanga, Lal Tlan Thanga. Lo kal rawh se. Lal Tlan Thanga, amah Pudu Adventist Church pan maw. Pi rawh Salai Teng Zaw, Salai Teng Zaw. Hoi, na kigual vua le. Salai Teng Zaw. Salai Teng Zaw le Lal Tlan Thanga amau pen Pudu panin ah hi maw. Tuni in ah amau teng in ah Topa mai-ah, tuni in ah eite mai-ah hih bangin ah kiciam nading hun hong pia thei ahih manin ah lungdam hang. Tuni-a i kiciam nading pen hiah Topa Jesu pen Honpa le Gumpa i san khit ciangin ah a mite ading a nasepna ahi zongin ah pawlpi adingin ah citak takin ah sem ning ci-in ah a mi siangthote le Topa mai-ah kiciamna tuni in ah nei ding hi hang. A masa pen in ah ကျွန်တော်ဖတ်ချင်တာက ရှင်မာကုခရစ်ဝင် အခန်းကြီး 16 အငယ် 15 ကျွန်တော်ဖတ်ပါမယ်။ Mark a lian 16, a neu 15 na maw, tua khatvei hong sim ning. A lian 16, Mark a lian 16, a neu 16. Bang ci hiam cih leh, lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhmah in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi peuhpeuh in mawhsakna ngah ding hi. Ute naute, i nuntakna ah lungdamna thu, Jesu in hong gum hi, Jesu ka Honpa hi, ka Pasian kei hong bawlpa hi ci-a i upna, i sanna, i lahna ah a mi siangthote mai-a tui i kiphumna in ah hotkhiat nading lampi hi a, tui kiphum nop lohna in ah mawhsakna hi ci. Tuni in ah eite in ah hihte a thakin ah i lungsim ah nei in ah, Topa mai-ah man nei takin ah kiciam ding hi hang. Kiciamnate kong sim ding a, tua ka sim khit ciangin ah na kiciam a leh na khut lam ding hi teh maw. Na kiciam a leh, hih mah hi, kiciam mah ing na ci a leh na khut lam ding hi teh. Tuni in ah na khut lapna in ah na kipsakna, mite mai-ah, Pasian mite mai le Topa mai-ah na kiciamna ahih mah bangin ah Topa dingin ah citak takin ah lungsim tak tawh a kiciam dingin ah kong ngen hi. Kai le, hong sim ning aw. Bu 60 le bu 6 a pha Lai Siangtho in Pasian humop hi a, Khristiante in a up ding uh le a zuih ding uh ngeina kip khat hi ci-in na um hiam? I up a leh khut lamto ding. Hobi, lungdam aw. Tua khit ciangin ah Pasian Tapa Jesu Khrist le Kha Siangtho thumgawm Pasian na um hiam? I upna le, i up a leh khut lam. Hobi. Nang mahmah mawhnei na hihna le mawhna pan a hong honkhia ding Honpa khat kisam na hihna na kithei hiam? Kitheihna, hobi, lungdam. Calvary singlamteh tungah sihna a thuak Jesu Khazih in na mawhna pan nang hong honkhia hi ci-in na um hiam? Lam zel ding maw? Tua khit ciangin ah, nang a hong hon dingin Honpa Jesu Khazih na san ciangin Pasian in na mawhna a hong maisak banah mawhna lampite a nusia dingin lungtang thak hong guan hi cih na um hiam? I up a leh khut lam zel ding. Hobi. Vantung biakinnpi ah Jesu Khrist in nang a dingin palai hong sepsak bek tham loin ama deih banga na gamtat zawh nadingin hong huh dingin a hong khap Huhpa Kha Siangtho na sungah a hong teng dingin na ngen hiam? Lungdam. Kha Siangtho in Pasian thupiak sawmte na lungsim sungah hong guanin na lungtang satak tungah hong gelh ahih mah bangin tua thupiakte a vekin na sunga a om Jesu Khazih tha tawh zui ning na ci hiam? Na pumpi Kha Siangtho tenna biakinn ahih lam thei-in guihtheih zu le za a tuamtuamte a kipan an sianglo khempeuh zang loin pumpi kikepna tawh Pasian pahtawi ning na ci hiam? Pawlpi man sungah Kha Siangtho silpiakte om ding cih thu thei-in tua silpiakte lakah khat ahi kamsanna pen Ellen G. White in ngah a, tua pawlpi man hong kilangkik hi cih na um hiam? Jesu hong kumbaih ta ding hi cih umin lungdam taka amah a dawn thei dingin nang mahmah na kigin banah midangte zong kigingsak sa a om dingin huh ning ci-in na khensat hiam? Pawlpi kipawlna umin sawma khat le sumpite a kipan tha le ngal tawh pawlpi panpih mah ning na ci hiam? Thukham Thak a hong hilh bangin tui sunga kiphumna bek umin Jesu Khazih na upna le mawh maisakna ngahna na hih lam na upna na lahkhiatna in tui kiphum ding a ut takpi mah na hi hiam? Lai Siangtho in a hong hilhna bangin a kilawm a kizepna bek zangin bilbah, khih-awh, zungbuhte a kipan puan puatham kizepna le a uanglua kizepnate zang kei ning na ci hiam? Jesu hong vaikhakna bangin khe silsakna le nekkhawm bawlna thu umin tua bangin hih ning na ci hiam? A tawpna ah, Lai Siangtho in a hong hilh bangin Seventh Day Adventist pawlpi pen pawlpi man hi ci-in umin tua pawlpi mi khat hi dingin a ut takpi mah na hi hiam? Kai le tuni-in ah Pasian tate ahi tui kiphum nuam a lunggulh mi 11te in ah eite mai-ah le Pasian mai-ah a kiciamnate a kip nadingin ah i vekpi in ah i sanna in ah i khutte lamto ni leh. Kai le lungdam huai hi, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ken thungetna tomno khat hong nei ning in ah tua khit ciangin ah tuiphumna lamah pai pah ding hi hang maw. Kai le Topa mai-ah kun ni leh. Aw ka Pasian, hong it, hong makaih Topa, na hoihnate tuni-in ah a thakin ah nong musak a, na thute Topa Pasian a genkhia mi om kei leh a za ding om lo a, ka upnate uh Topa Pasian tuni-in ah nangma nasemte tung pan, nangma thubu panin ah Topa Pasian aw, na thuman ka muhte uh Topa Pasian a thakin ah Topa, nangman hangsan taka ding thei dingin ah na ta mi 11 nong telkhiat manin ah Topa na min kong phat hi. Aw ka Pasian Topa, nangman hong taisan lo a, na tanote a kiciam mah bangin ah Topa a tangtunsak thei ding Topa, Kha Siangtho aw, tu le a tawntung in ah na tanote kiangah nangman ompih ta in. Amaute sungah Topa Pasian aw, gen zawh loh Topa, lungsim khamuanna, lungnop suahtaknate Topa Pasian aw, hih tuiphumna tungtawn in ah nangman hong pia ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian. Nangma kiangah ka kipiakna uh Topa, ka lungsim sung uh a, aw ka kipiaknate uh mite mai-ah Topa, hih bangin ah ka pholak uh ciangin ah Topa Pasian, nangma adingin ah Topa, ka thathak ngahna uh leh Topa, nangma adingin ah citaktak a, nangma a nihveina nong paina dong Topa Pasian, lampial lo a nong kep a Topa Pasian, nangman nong ompih nang, pialna ka nei uh leh zong Topa, a hun lap a nangma kiangah hong ciah a Topa, mawhnate Topa Pasian aw, nangma kiangah pholak kik a, na ta Topa nong san kik a, nangma sungah nuamtaka om thei dingin ah na tanote khat ciat nangman thupha hong piaksak ta in. Nangman hong kem ta in. Tuni-a kicepnate uh leh Topa Pasian, kituiphumnate a nuntak sungin ah Topa man nei a, nangma hong mitsuan leh Topa, veilam taklam pial het lo a, nangma dingin ah citak takah nangmah a nihveina nong pai dong Topa Pasian a nuntak a hunte nong zatpih nang Jesu min tawh nangma khutguah muanhuai sungah lungdamna lianpi tawh kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kai le lungdam hang ei le tun, puan mate baptisma tua tuiphumna puante silh in ah maw, tua tawh kithawi ta uh le lungdam ei le. Inn nung lamah pai ni maw.